Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Siullermik sapaatip akunnerata naanerani kingulliup pisoq sammingaatsiassavarput. Nuummi ilinniarnertuunngorniarfimmut siuasaarisimasutut pasissap ujaarineqarnera tigusariniarneqarneralu ajornaatsuinnaasimanngilaq. Politiit Danmarkimiit sinerissamiillu suleqatiminnit ikiortisserinnittariaqarsimapput. Taamatullu pasissamik tigusarinninniarneq akunnernik 22-nik sivisussuseqarluni. Nuummi illoqarfiup qeqqata ungasinngisaani tallimanngormat unnukkut qulingiluanngulersoq politiit tigusarinninniarput. Qatserisartorpassuit qanittukkut ingerlaallarput, kisianni tassa tusakkagut naapertorlugit tigusarinninniarneq sivisusinnaasoq politiinut oqaatigineqarpoq. Politiillu naliliisimanerat uniorpallaanngilaq. Arfininngornikkut ullaakkut siorasaarisutut pasisaq suli tigusarineqanngilaq. Najugaqarfiullu eqqaani aqqusernit suli amerlanerit assersorneqarput. Sumiiffik suli assersorneqaqqavoq. Sillimaniarnerlu eqqarsaatigalugu pisariaqarsorigatsigu assersorsimasoq annertusileruttorparput. Pasisaq tunniutiinnarluni anillakkumanngimmat politiit sakkulisartut illersuusersorsimasullu ambulancit qatserisartullu ilagalugit najugaqarfiup eqqaani qamapput. Ikiortissaasuappulli. Ulloqeqqareersimalersorlu politiit timmisartorsuat Hercules sakkunik suleqataasussanillu ilaasoqarluni Nuummut tikippoq. Ud af det, så kan jeg fortælle, at vi jo Sinerissamiit Danmarkimiillu ikiortissatsinnik tikisitsiortorpugut. Ikiortissatsinnik pisariaqartitsinerput nalilersortuaannarparput. Ikiortissat tikissimalereeriarmata pasineqartup tigusarinissaa tullinnguuppoq. Tigusarinninniartussallu piareersalereersut qanittuani najugallit marsertuatsianngorput. Takunnittullu ilaata nunatsinni taama pisoqarsinnaanera takorlooruminaatsippaa. Takorloorpiarsinnaanngikkaluarpara kisianni soorlu nunarsuarmioqatigut aamma tassami taamaaliuttut, aamma tupinnanngilaq tamaanga angunneq. Ajornerusumik pisoqaqqunagu najugaqarfiup qanittuani najugallit ualilluinnartoq bussinik qimagussortinneqarput. Tigusarinninnissarlu tullinnguuppoq. Pisoq ippassaammalli ilinniarnertuunngorniarfimmut siorasaarisoqareersorlu najummatsisimanarsimaqisoq arfininngormat ualikkut tallimanut qiteqquttorlu qaangiuppoq. Politiit sakkulisarlutik illersuuteqarlutillu pasisap najugaanut iserput. Siorasaarisimasutullu pasineqartoq tigusarineqarluni. Angut arfininngormat tigusarineqartoq tarnimigut nappaateqarnera pissutaalluni Dronning Ingridip napparsimmavissuani tarnikkut nappaatilinnut immikkoortortaqarfimmut AIT-imut pinngitsaalisaassummik uninngatinneqarpoq. Angut siorasaarisutut pasisap tarnimigut napparsimammat qamani AIT-imi uninngatinneqarpoq. Ulluni 25-ni tigumigallagassanngortinneqarluni. Jamen, han var psykisk syg, eller han er psykisk. Tarnimigut nappaateqarmat AIT-imi uninngatinneqarpoq. Angut pasisaq sapaatiummat inatsisit tunngaviusut naapertorlugit eqqartuussivimmi qamani najuutsinnagu sassartinneqarpoq. Angut pinngitsaalisaalluni unitsinneqarsimavoq eqqartuussivimmi najuussinnaanani. Men der er nogle kriterier for en tvangsindlæggelse, og kriterierne Pinngitsaaliissummik uninngatitsisoqarnissaanut piumasaqaatit aalajangiinissamullu tunngaviusussat tassaapput inuup pineqartup tarnimigut nappaateqarnissaa imminut allanulluunniit ulorianarluni. Imaluunniit pinngitsaaliissummik nakorsartittoqanngippat tarnimigut nappaatip ajorseriarsinnaanera. Angut aallaasersornissaminik ilaatigut piareersarsimasutut timmiarsiummik kipisamik pigisaqarluni allakkatigullu ilinniarnertuunngorniarfimmi atorfilimmut siorasaarummik nassiussisimasutut pasineqarpoq. Taamaammallu toqutseriaraluarsimasutut aamma siorasaarisimasutut pasineqarpoq. Angut siorasaarisimasutut pasisaq siornatigut paranoid skizofreneqartutut nakorsanit nalilerneqarsimasoq eqqartuussivimmi saqqummiunneqarpoq. Ilinniarnertuunngorniarfimmiillu angut peqqinnissaqarfimmut siusinnerusukkut saaffiginnissutigisimavaat. På det tidspunkt, hvor at han gik på gymnasiet, og det begyndte at Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartuunerata nalaani ajorsiartornera pillugu ilinniarnertuunngorniarfik aamma peqqinnissaqarfik attaveqaqatigisimapput. Nakorsaataasa allanngortissimaneri pillugit iluaalliutai pillugit tamatumali kinguneranik susoqarsimanersoq naluara. Kisianni tassa massakkut taama inisseqqivugut. Sapaatip akunnerata naanerani Nuummi erloqinartumik pisoqarnera pillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq maanga aggersarparput. Pisullu taama ittut nalinginnaaleraluttuinnassanngippata qanoq iliortoqassanersoq aperiganni ima akivoq. Siullermik oqaatigissavara ajuusaarnarpoq taamatut pisoqartarnera. Aap, nunatsinni tarnimikkut napparsimasunik arlalinnik peqarpoq. Soorunami aamma politikkikkut uagut suliniutitsinni pingaartutut taakkua ilaapput. Tassa misigissutsinik eqquisarput taamatut annertuumik pisoqartillugu. Taamaammat inuit aalassattarnera uani assut tupinnanngilaq. Arlalinnik katsorsagassaqartoq oqarputit imaappa tarnimikkut nappaatillit katsorsaaviat AIDS mikivallaalersimavoq imaluunniit imaat, qanoq, katsorsaasinnaasut ikippallaalersimapput. Ullumikkut imatut nunatsinni katsorsagassanik arlalinnik assersuutigiinnarlugu telemedicin atorlugu, taanna atorlugu sinerissamiittut tarnimikkut napparsimasut aamma oqaloqatigineqartarput, taava aamma taassuma saniatigut AIDS atorneqarpoq. Kisianni taassuma saniatigut arlalinnik politikkikkut aamma suliniuteqarpugut, soorlu assersuutigiinnarlugu tarnimikkut nappaatillit angajoqqaajusut meeraasa aamma immikkut taakkua sulissutigineqarnissaat massakkut aamma suliaq ingerlavoq. Tassa taanna apeqqut tikittussanngoraluarpara, tassa maannakkut amerlammat sinerissami tarnimikkut nappaatillit katsorsarnissaannut imaluunniit suliniutissat suut naalakkersuinikkut alloriarfiussappat piffissami qanittumi? Tassa siullermik oqaatigissavara ernumassuteqaraanni soorlu ila tarnimikkut nappaatilimmik imaluunniit ilaqutaalluni taava ilaqutaagaanni ernumalluni saaffiginnittoqarsinnaavoq taanna sinnerlugu napparsimavimmut. Aamma taanna periarfissaavoq. Kisianni aamma taassuma saniatigut soorlu tarnimikkut nappaatilik nammineerluni aamma naameersinnaavoq pinngitsaalisaassummik inissinneqarsimanngikkuni. Tassa massakkut taamatut periarfissaqarpoq, kisianni politikkikkut anguniakkagut maannakkut soorlu meeqqat taakkua aallunneqarnissaat aamma siunertaavoq, massakkullu aamma telepsykiatri taanna eqqaasara, tele atorlugu ima sinerissamiittut aamma taakkua katsorsarneqarnissaat aamma siunertaavoq. Assersuutigiinnarlugu ullumikkut tarnimikkut napparsimasut katsorsarneqareerlutik anigaangamik ila nakorsaatitik unitsittarpaat. Misigisimallutik ima peqqissisimallutik, kisianni pisariaqartuaannartoq taanna uagut aamma napparsimaveqarfimminngaanniit pinngitsaalisinnaannginnerput taanna aamma ajornartorsiutaasarpoq. Tassa imaappoq katsorsarneqareersut imaluunniit katsorsagassat eqqarsaatigalugit sulisussanik amerlanerusumik pisariaqartitsippat sivisunerusumik soorlu katsorsarneqareersut nakkutigineqassappata. Tassa oqaatigereerikkattut maannakkut politikkikkut pingaartitatta tarnimikkut napparsimasut pitsaanerusumik sullinneqarnissaat anguniarparput. Aamma illutaata pitsaanerusumik inissinnissaat anguniakkatsinnut ilaavoq, kisianni aamma tarnimikkut napparsimasut aamma pitsaanerusumik imaluunniit sinerissamiittut aamma taakkua puigornagit assigiimmik periarfissaqartinnissaat anguniarparput. Assersuutigiinnarlugu maani Nuummi tarnimikkut napparsimasut 100 sinneqarput aamma AIDS avataaniittut. Taakkua aamma pitsaanerusumik sullinneqarnissaat massakkut politikkikkut aamma suliniutitsinni ilaavoq sinerissamiittut aamma ilanngullugit. Tassa politikkikkut iliuuseqartoqaraluarpoq. Tassa politikkikkut iliuuseqartoqarpoq, kisianni aamma inuit tamatta maani innuttaaqataasutut ima pisussaaffeqarpugut ernumassuteqarutta aamma iliuuseqarnissatsinnut. Tarnikkut naalliuteqarnermi saaffiginniffissaaleqinartartoq tarnikkut nappaammik eqqugaasimasoq Karin Geisler oqaluttuarpoq. Tarnikkullu nappaateqartut ajorsivallaannginnerini katsorsarneqartarnissaat Tarnimikkut nappaateqartut qanigisaasa peqatigiiffiannit Sulisamiit noqqaassutigineqarpoq. Imaakkami soorlu saaffiginnikkaluarluni ilaanni oqartarami AIDS ullumikkut ulikkaarpoq, inissaqanngilaq, angerlarniarillaat. Sulisami siulittaasup Ezekias Terkelsenip ernera skizofrenimik nappaateqarpoq. Ikiorserniarneqarnerlu ajornarsinnaasarnera ilisimaarilluarpaa. Soorlu ernera nakorsiaraangat arlaleriarluni taama oqarfigitittarpoq. AIDS ulikkaarpoq, inissaqanngilaq, angerlarniarillaat. Uggalu aana sakkortuumik nappaanni atoraa. Kisimiinngilarlu tarnikkut naalliuteqarnermi saaffissaaleqinartartoq 46-nik ukiullip tarnimigut nappaateqartup Karen Geislerip qanimut aamma ilisimaarivaa. Tassa taanna amigaataavoq, inuit ajorsilluinnaraangatta aatsaat ikiorneqartarnerup annernartupilorujussuuvoq. Imaaliallaannaq saaffissaqanngilagut qamuuna naalliuteqarluta imaattoq, saaffiginniffissaaleqinartaqaaq. Karen Geislerip isumatsarujussuartarnini anigorniarlugit tarnikkut nappaatilinnut immikkoortortaqarfimmi A1-imi arlaleriarluni uninngasarsimavoq. Napparsimavallaalinnginnermilu katsorsarneqarnissamut periarfissaqartarnissaq ujartorpaa. Misigisimagaanni anniaateqarluni aammalu immaqa ilaatigut imminornermut eqqarsaateqaraanni arlaatigut pinngitsoorani ornigulluni saaffiusinnaasumik aamma peqartariaqarpugut. Tarnikkullu nappaateqartut ajorsivallaannginnerinik katsorsarneqartarnissaat tarnimikkut nappaateqartut qanigisaasa peqatigiiffiannit Sulisamit noqqaassutigineqarpoq. Napparsimaveqarfimmiit imaluunniit kommunini sulisunit tarnimikkut nappaateqartunut ornigulluni ikiorsiinerit aamma ujartorneqarlutik. Soorlu pasitsaassaqaraanni napparsimasumik ujartuilluni, illoqarfimmi ujartuilluni imaluunniit angerlarsimaffiginut paasiniaaffigalugit pisinnaaneq, suliaqarneq ingerlanneqarsinnaasalertuugaluarpat nunatsinni aamma tassa iluaqutaasinnaassagaluarpoq. Karen Geislerillu siusinnerusukkut ikiorserneqarsimasuuguni oqinnerusumik inuuneqarsimassagaluarluni ilimagaa. Tassa inuusuttuaraannilli immaqa ikiorneqarsimasuugaluaruma taamanili oqinnerusumik immaqa inuuneqarsimassagaluarpunga immaqalu qasusoortalersimananga immaqa. Nunatsinni tarnimikkut napparsimasut Nuummi tarnimikkut napparsimasut uninngaviani AIT-imut pinngitsaalisaassummik unitsinneqartartut ukiuni kingullerni amerliartuinnartut Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfiup kisitsisaataasa takutippaat. 2013-imi tarnimikkut napparsimasut pinngitsaalisaassummik AIT-imut unitsinneqarsimasut katillugit 18-iusimapput, 2014-imilu unitsinneqartariaqarsimasut amerleriarsimallutik tassa katillugit 40-ullutik. Siornali tassa 2015-imi pinngitsaalisaassummik unitsinneqartut suli amerlanerusimapput katillugit 50-iusimallutik. Tarnimikkullu napparsimasut uninngaviannut pinngitsaalisaassummik unitsinneqartartut amerlanerat pisariaqartuusoq nalilerneqarpoq. Taamaattoq aamma napparsimasut ilaatigut peqqinnerulersutut misigisimallutik katsorsarneqarnertik unitsikkallartaraat uninngavimmi ilisimaneqarpoq. Pinngitsaalisaasumik unitsinneqarsimasut amerliartornerat nassuiaatissaqartinneqanngilaq. Vi har ikke rigtig nogen sådan logisk forklaring på det. Vi kan bare sige, at Nassuiaatissaqartinngilarput, oqarsinnaavugut pinngitsaalisaasumik unitsitsinerit tamarmik pisariaqarsimasut. Uninngavimmiittulli qanoq ittumik nappaateqarnersut ilinniartinneqartarput. Nappaatillu ilisarnaataannik ilisarsisinnaanerulersarlutik. Man får en fornemmelse af, at det at høre stemmer, det er sygdommen. Ilikkarneqarsinnaavoq nipinik tusaaneq nappaatip ilaginnaraa. Illit nipit, inuit allat nipaat imaluunniit nipit kisimik tusaasarinerlugit immikkoortinneqarsinnaalersarput. Taamatullu katsorsarneqartup nakorsaatitornini unitsiinnarsinnaasarpaa. At stemmerne er forsvundet, og de her vrangforestillinger er forsvundet. Ens angst er forsvundet. Nipit tusaaneqarunnaarpata takusuusiunnaaraanni annilaangajunnaaraannilu tarnikkut pitsaanerusutut misigisinnaasarput. Taamatullu iisartagartoorunnaassallutik aalajangertarlutik. Taamatulli aalajangerneq kingunerlussinnaasarpoq. Vi ser det jo overalt, at folk, der er, Sumiiffinni tamani takussaavoq. Inuit tarnimikkut napparsimanerulersimasut qanoq iliuuseqariasaartarput. Inuunermimi oqimaatsunik aqqusaagaqartilluni ilungersuuteqartilluniluunniit ajorsiartorneq malugineqanngitsoorsinnaasarpoq. Og man føler sig alene med det, og til sidst så handler man på det. Ved for eksempel at skrive trusselbreve. Artorsaatit kisermaakkaanni qanoq iliuuseqartoqartarpoq, soorlu siorasaarutinik allagaqarluni. Taavali allarluinnarmut. Aatsitassanik uranitalinnik piiaasoqassagaluarpat innuttaasut taasisinneqartariaqartut aqqusinermi naapitatta ilaasa kissaatigaat. Aatsitassanulli naalakkersuisup Randi Vestergaard Evaldsenip tamanna piviusunngorsinnaanngitsoq oqaatigaa. Aatsitassanik uranitalinnik piiaasoqassagaluarpat innuttaasut taasitinneqarnissartik kissaatigineraat paasiniarparput. Nej, det synes jeg er ret overflødigt. Naamik, taama isumaqanngilluinnarpunga. Pisortat iluanni aningaasanik nussuinnakkanik inuussuteqaannarsinnaanngilavut. Ujaannarnik sakkoqarneq anigortariaqalerparput. Taasutissagaanni ajornavianngilaq. Sooruna? Taava inuit aamma isumaga assigiinnginnami. Taava aamma peqataanerusutut inuiaqatigiit misigissapput taamatut taasitinneqassagaanni. Taava immaqa akerliusut ikilissallutik. Aatsitassanik uraninik akulinnik piiaanissamut aalajangiinernut innuttaasut peqataatinneqartariaqartut Steen Lynge Atassummeersoq sapaatip akunnera kingulleq Qanoruumut oqarpoq. Isumaqarpunga suliassat aallartivinnginneranni taava pingaaruteqartoq innuttaasut tamarmiusut apeqqummut pingaaruteqartumut aperineqassasut. Steen Lyngep tamanna Inatsisartunut siunnersuutigissallugu ulapputeqarpoq. Tamannali piviusunngorsinnaanngitsoq aatsitassanut naalakkersuisunngorlaaq Randi Vestergaard Evaldsen oqarpoq. Massakkut imatut isikkoqartillugu piviusunngornissaa takorlooruminaappoq. Nultolerance atorunnaarsinneqareerpoq. Taamani aamma Demokraatit aamma soorlu assersuutigalugu killormoortuanik piniaraluarput taasititseqqaarlutik taava nultolerance peerlugu. Massakkut nultolerance peertinneqareerpoq, taava killormut pisoqarsinnaanngilaq, Kalaallit Nunaata uppernanngissusermik aammalu tatiginanngissusermik takutitsissagamik. Uranimut akuersaanngilluinnarnerup atuukkunnaartinneqarnerata kingorna innuttaasut taasitinneqarsinnaajunnaavissimanersut naalakkersuisoq aperarput. Imatut qanoq taasinnaanngilaq aap naamiluunniit massakkut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissut taanna taanna ilaatinneqanngilaq. Taamaammat aappi naamiissallugu oqaatigisinnaanngilara, kisianni uku massakkut aalajangiunneqareersut pingaarluinnartoq tassanngaanniit suleriuseq ingerlaqqissallugu. Så aap, tamatta oqartussaassuserput tassuuna aamma ersisserneqassaaq aapperutta imaluunniit naammeerutta. Tassaniippoq aamma oqartussaassuserput. Uranimiit imaluunniit pualavallaarnermiit, uranimiit pualavallaarnermut nunatsinni innuttaasut puallariartuinnavippugut. Pualavallaalersartulli tassaanerupput arnat. Pualavallaartut ukiuni kingullerni 20-ni marloriaammik amerlisimapput. Arnat 60 procentii pualavallaarput. Tassa inuit quliugaangamik arfinillit pualavallaartuullutik. Ukioq 2014-imi inuit 40 procentii nalinginnaasumik oqimaassuseqarlutik. Inuunera naallugu pualavallaarnikuuvunga, tamannalu aamma inuuninnik akeqangajanikuuvoq. Ernermali pualavallaarnani pissutigalugu kamassaartittalersimanera paasigakku aalajangerpunga inuunera allanngortinniarlugu. Therese Simonsen oqaluttuarpoq. Peqqinnerulernissanik siunertaqarlutik inuit uku aqqanillit. Suliniummut, tassa inuunerinnerulernissamut peqqillaraanimut peqataapput. Taakku decembarimi inuunerinnerulerusullutik aallartipput, unalu qaammat naappat naammassissallutik. Taakkununngalu ilaavoq 27-nik ukiulik Theresa Simonsen. Ilitsoqqussarivara meeraqatinninngaanniit anginerillunga, pualanerillunga. Ja. Pualavallaalerneranut peqqutaavoq meeraanermit nerivallaartarneq. Toqqissisimaannarigakku nammineq tuppallersarlunga aliasukkaangamaluunniit ilaa nerineq. Taava qatsissimavara ilaa allamik pissanngilanga, iliuuseqarsinnaananga ikiorneqartutut imminnut ikiorsinnaananga. Kisianni allamik pissanngilanga aliasulerlunga nerillungalu. Ukiut marluk matuma siorna Theresa pualavallaarnini peqqutigalugu inuunerminik ulorianartorsiuleraluarpoq. Illit paavatu naartusimallunga paasillugu suliaritippunga. Taava tassani suliaritinninni napparsimavimmi innangasimavunga sivisunermik. Pualavallaarnera peqqutigalugu ikiga iluamik mamissinnaasimanngimmat aanaaqattaaginnarlugu. Inuunermik allannguinissaq uunga arnamut avaqqunneqarsinnaajunnaarsimavoq. Ernerami aamma pualavallaalersimavoq. Sisamaannarnik ukioqarluni, meeqqerivimminngaanniit angerlarpoq. Taava aamma sisamaannarnik ukioqarluni. Oqarfigitissimavunga pualavallaarluni, pualalluni. Taava tassani silatsivaqasimavunga. Imatut ilaa taamatut oqarfigititut uanga illersoriarsinnaanngilara, ikioriarsinnaanngilara. Pissutigalugu uanga nammineq taanna inuttut qaangernikuunnginnakku, suliarinikuunnginnakku. Taamaasilluni Theresap inuunini allanngortippaa. Theresa erninilu nerisatik allanngortippaat, siornatigummi nerivallaartarsimagaluarput maannali. Tassa massakkut nerisarpakka neqeroorlugit grøntsagillu. Taava ukua kartoffelit erninnut. Kartoffelit marluinnaat erninnerupput. Neqit neqiilluassapput, tassa imaappoq aserorterneqanngitsut. Taava tassaniittut inuussutissat aserorterneqanngitsut neriniassagatsigu. Inuuneq erligalugu inoorusussuseqarnerlu Theresap ingerlatiinnarusuppaa. Allamik periarfissaqanngilanga. Allamik periarfissaqannginnama, annaasassaqanngilanga aamma. Taava inuunera allanngortinniarsarivara. Sammisamiiginnassaagut, puallariartuinnarnerput peqquteqarpoq timitta aalatinngippallaarneratigut, taamatullu nerivallaarluta, taama oqarpoq Dronning Ingridip napparsimavissuani nakorsaq. Ima aalanngippallaarnerput pissutigalugu puallariartuinnarpugut. Det er meget, at vi bliver mere og mere stillesiddende i vores arbejde. Suliffitsinni issianerulernikuuvugut, computerimi saavani suliaqartartuusugut amerlavugut. Taamaasilluta timitta atornerunissaa eqqaamanissaa pingaaruteqartorujussuuvoq. Bevidste om, at vi skal bruge vores krop. Meeqqat pinngitsaalisuusillugit nerisittarneri meeqqat puallariartornerannut aamma peqquteqarpoq. Vi går stadigvæk og siger nogle uheldige ting omkring brug af mad. Ajoraluartumik isumatusaanngitsunik meeqqat nerisarnerat pillugu oqariartaaseqarpugut. Soorlu oqartarpugut, nerisatit nuanniakkit aqagu silaginniassaaq. Tamanna isumatusaannginneruvoq, nererujussuarnissaanimmi ilinniartilereerpagut. Naak nerivallaareeraluarluta. Spiser allerede for meget. Pualavallaarneq peqqutaalluni nappaatit takkuttarneri takornartaanngilaq. Det vi ved, det er, at hvis det er sådan, at man er overvægtig som barn og ung. Nalunngilarput meeraanermi inuusuttuaraanermilu pualavallaaraanni taama inersimasunngornermi aamma pualavallaalernissamut qaninnerusoqartartoq. Meeraanermi pualavallaarnermi qaqutigoorneruvoq nappaatinik kinguneqartarnera. Soorlu ullut arlallit napparsimaneq ajorput. Inersimasulli pualavallaartut nappaateqalernissaminnut qanittaqaat. Soorlu sukkulertoqarsinnaavoq uummalluttoqalerlunilu. Taamaasilluni ajornartorsiutinngussaaq. Den er enormt stor, og så er det et problem. Taamalu ullumikkut ilanngutassiani naggasiutissarput tikipparput. Naak Qaqortumi kalaaliminerniarfiup oqoqarnera pissutigalugu matoqqagaluartoq. Sila nillataraluartoq silataani pisiniartoqarluarpoq. Unnia appat pilerigineqarluartut. Tamakku appatai. Appasiniat imaginnavikkamik erisariikkat ingerlaannaq pisiarineqartarput. Sapaatip akunnera tamangajaasa appasiniartarpunga. Kisianni qaamalersimagami. Appasiniallattaartarama. Aaguullu. Taakku pisiarinerusarpakka massakkut. Uanga imminut. Sila toqusariassuteqaaka. Meeraallungali. Tassa akissaqalaaraangama ima pisiniarusuppiaannartarpunga aappaqaraanga. Appaarniaq ulapippoq. Massakkut matileriarmat toqqortassaminnik pissutigileeqqattaqattaarama pilernippaat taamaattoq. Erisariikkanik marlunnik appasigami 140 koruunit. Appatorusuulluni akornataanngilaq. Niviarsiarannguasiilluta erisapallattarpugut. Qangaanerusorli appat akeqartarsimanngikkaluarput. Meeraagallarmat tamakku appat akeqanngillat. Aamma niviarsiarannguasiilluta oqarfigisarpaat: Appamik erisanngikkuit appaternavianngilatit. Niviarsiaq aapilertinneq qavani. Appat erisariikkat ammarneqanngitsut tuniniarneqarnerusarput. Eqquluisaannik eqqarsaatigalugu tassa taamatut. Pisisip imminut tamakku isumagiinnik pitsaaneq. Kisianni pissutigigaangat taamaasiortarpugut. Kikkartarpakka tamaavisa qarasaaoqqaat tamaasa. Appat avasissumiinnerulersimanerat maluginiarneqarpoq. Uagut kangerlummut pulassaarnikuuvugut, maanga avataani avalalaarluni appaqaqaaq. Tassa immaqa avataani nerisassaqarnermut tasamaniinnerulersimavoq. Appalli piniagaanerat unikkallartarmat sillimaniartoqarpoq. Maqaasinassaqaat. Pisisariaqassuunga peqqumaatissannit. Mamaqaqigakkit. Mamassapput. Kujataani appat novembarip aallaqqaataaniit februaarip naaneranut piniarneqarsinnaapput. Tassalu sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat, sapaatip akunnera naalluarniarisiuk ajunnginniarisilu.